Apa itu bruxism? Bruxism adalah kondisi di mana seseorang menggertakkan atau menggesekkan gigi secara tidak sadar. Biasanya terjadi saat tidur, sleep bruxism, tetapi juga bisa saat terjaga, awake bruxism. Penyebab bruxism belum diketahui secara pasti, tapi beberapa faktor pemicunya antara lain stres dan kecemasan, sleep disorder seperti sleep apnea, masalah gigi, maloklusi atau gigi tidak rata, kebiasaan buruk seperti menggigit pensil atau kuku, efek samping obat-obatan, seperti antidepresan tertentu. Gejala-gejala bruxism. Suara menggesekkan gigi saat tidur, sering didengar pasangan tidur. Gigi aus atau rusak, termasuk retak. Nyeri rahang, leher, atau wajah. Sakit kepala terutama di pagi hari. Gigi sensitif. Gangguan tidur. Komplikasi yang bisa terjadi. Kerusakan permanen pada gigi. Gangguan sendi rahang, TMJ disorder. Masalah tidur kronis. Gangguan rahang dan otot wajah. Penanganan bruxism. Mouth guard saat tidur. Relaksasi dan manajemen stres, seperti meditasi atau terapi. Perbaikan gigi oleh dokter gigi, jika sudah rusak. Obat-obatan, jika diperlukan, untuk mengurangi ketegangan otot atau stres. Terapi perilaku untuk menghilangkan kebiasaan saat terjaga.